Pasensya na mo mga kabante kay dili gid ko makasaka karon sa bukid mga kabante o dili gid ko makabidyo dito mga kabante. Isaon man ang atong panahon karon na grabe magkusuga sa ulan. Siyempre naan lang gid ko sulod sa balay karon magbidyo-bidyo. Masabtan po ni sa ubang mga content creator kay kung saan man yun naan na magbigo ni sa sulod sa balay kaya na magkumagabidyo sa gawas mga kabante. Saan pa man ginayaming trabaho mga kabante nga naara mangita pirmi ani sa bukid no. Siyempre dire sa kutob mga kabante, update lang po na ako niya sa akong video mga kabante. Bahala kon na ako sa sulod sa balay naota masabtan ko yung mga kabante no. Nangandoy po ko mga kabante nga maparehas sa inyo mga content creator ba. Daghan tang nangandoy mga mahimong content creator tungod sa itong kalisod. Diba? Mga kabante, please follow mga kabante sa akong page Kabantero Vlog mga kabante. Daghang salamat o Merry Christmas sa tuwang tanan. God bless, mabuhay ta mga kabante. Daghang salamat po.